Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku pagi tadi enti bisi agi peluang aku datai baru becherita au tu. Bisi meh peluang tu. Nya nyu tiga cherita dek natai ka aku ba Dian Linang Channel baka ke sekali tu. Nyadi peninga au ngambi ke enda mayuh muai peluang angka tu ulih dek kesuah ka aku. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Gisang ba Tusun ke 41. Aku enda entu nemu, nemu tu ulih temu ke datai nyadi ke pengujung lagi enti nya ulih dipekempung dipegulai ke aku. Angkai tu nyadi ke pengujung enti enda ulih angkai sekali da iya. Nyadi tusun ke 40 cherita Gisang tu deleka ke aku naka. Gisang ke madah kediri baru udah pulai nyumpit. Tang menadai utai ulih. Kebendar iya amat Gisang ukai nyumpit laban iya udah nemu utai ke dipadah ke Usang enggau Gunup. Iya endang sigi ka napat ke bala anembiak tuai rumah Muyun, Serungau, tuai rumah Belabang enggau tuai rumah Chambau. Nuju langkau pemansuh sida kin. Nadai sida serungau nemu utai. Sepi kita. Ku kita, kita ka ngakal gisang. Tang sekali tu nyah. Lapa kita deh. Enda kita nemu bala kita ke udah ambih mati laban gisang nya. Nyadi gisang nyau pulai ke rumah amat nadai utai ulih. Iya ke nyumpit deh ketawa ke bala sida serungau. Di kena ngemai kami deh unggal. Ati deh ngemai bisi enggau deh besaup besupit ke empeliau nya. Pia deh ko Serungau. Ih unggal ni ka nyadi bala mayuh. Mih aku siko enda tesubuk ke empeliau nya siga. Anang ati kitai mayuh nyu deh peda iya lansik pening empeliau mata iya. Pia deh ko Gisang. Amat ga nya unggal. Nyadi enggai ke nyu bangat kelalu laun. Mandi kitai unggal ka nguji ke jala di nya. Pia deko Serungau. Au unggal. Pia deko. Nyadi kenu ko cherita Gisang endang semampai besedia laban ingat ke utai ke disebut Usang enggau Gunung. Taja pen nurun mandi iya sigi ngering diri belama, enda mih bebai ke duko mandi kenu ko. Sida bukai pen enda bebai ke duko nadai nyadang bala sida serungau nya. Semina nemu diri empu ka munuh Gisang. Nyadi kenu ko serungau lalu megai jala tengang sida Gisang. Panjai jala tengang nya iya ga besai. Tating iya ke berat, batu ke tating iya. Ni enda berat. Kenu ko sida iya datai ba pendai kenu ko cherita bala ke bukai nyadi serungau tadi laban ke ngambi jala dudi iya nurun bala Gisang dasuh iya dulu. Iya lalu ngerandau bala enggau iya ke dudi nya. Tu enti iya udah tibal enggau jala tu. Awak ke mati anang ngambi iya. Ngambi nyu lemai nyu malam hari enti kitai ka ngangkat iya ngangkat ka enti enggai hari siti ga awak ke tinggal dedai. Pia deh ko Serungau deh bejako enggau bala iya. Tu sigi mati iya sehari tu. Laban kitai anang becherita ngagai orang di rumah. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita sida ke serumah nya bukai enda enggau. Sida tu nurun mandi ka semina Gisang aja. Gisang pan sigi enda mentu ka ngemai. Gisang udah nemu nama-nama pengawa enti begulai enggau sida, kita anang enggau enggai ke kita enda tan laban sida serungau. Pia ku Gisang mesan bala sida ke bukai nya. Awak ka aku aja meda baka pengering sida iya. Pia deh ko. Nyadi Serungau tadi pia mega lalu bejako, Enti sema Gisang tu udah mati dibunuh kitai. Nya baru kitai madah ke bala kitai ke ba langkau pemasuh ngambi sida sama enggau kitai ngalah ke rumah. Pia deh ko Seru Ngau deh madah ngagai bala iya tuai rumah Muyun Belabang Chundau. Nyadi Usang enggau Gunup kira enda deh sengkaum iya nadai utai nya. Kenu ko kebuah enda nyengkaum dua iko nya udah nadai tulang alah laban Gisang dulu suba. Nyadi bala tuai rumah bukai tu Dikarap ke iya magang kenu ko. Enda iya nyangkung usang enggau gunup nya ke bejako. Nyadi usang enggau gunup maya ke nurun mandi enggau enggau nurun mandi. Kenu ko. Nyadi datai dedai sida perlu mandi dia meh serungau lalu nguji ke nibal nibal ke jala nya ba pemendai endur sida ke mandi. Amat besai ke remai jala iya ga berat. Kenu ko tebangkap ke serungau. Ba pendai nya aja bisi bulih tapah adung macham ikan ke ulih iya ba pendai sida nya aja. Nyadi meda ke nya dangkat ke mayuh amat te ulih iya. Dia meh serungau lalu bejaku. Unggal, unggal gisang. Uji kitai ngagai lubok nya, lubok mekili nya iya ke dalam iya ke chelum. Laba aku engka mayuh agi ikan besai dia. Pia deh ko Serungau bejako. Lagi aku nibal ke kitai dia. Pia deh ko Serungau. Au meh unggal. Pia deh ko Gisang. Gisang nadai entu mantah utai ku sida iya. Gisang pan udah nemu tuju. Nyadi ai lubok ke ari ili pendai nya kenu ko dalam lubok nya. Enda deh peda ka lalu ai kin. Empa penalam eh. Nya, nyu petang pendiau lubok nya. Dalam pa maya baka nya. Enti ba pendai pemandi sida da peda kerangan batu da peda taja pikan enda da peda tang enti tiba deh meda mayuh nya. Nyadi serungau ngira dili nya tentu mayuh agi pia deh ko nya. Nyadi meda baka nya sida iya lalu bejalai. Kili pia. Entunda udi. Nyadi usang enggau gunup tak dudi sekali bejalai enda berani sertai sida nya. Kenu ko cherita usang enggau gunup tadi. Nyadi serungau dasuh sida dulu laban serungau tu ke ngemai jala. Udah nya. Lalu ditangkan ke Gisang. Kenu ko. Nyadi udah Gisang nya ke tuai rumah Muyun Belabang enggau Chambau. Sida ke bejalai betangkan. Orang ke usang enggau gunung dudi amat jauh dudi ari sida iya. Kenu ko cherita maya nya lebuh sida ke datai ba lubok nya. Amat dalam lubok nya. Dia meh Serungau lalu ngasuh Muyun nikau ke sigi batu ngagai lubuk nya. Kenu ko tikau ke batu dia. Nyadi serungau tu da enti nibal ke jala enda ga, enti nibal ke jala enda ga. Nya laban kenu ko serungau empai nibal ke ngambi ikan nya datai nutu batu kia magang-magang pia ne ko. Tang ngelama tu nadai ngelama nya udah ditikau ke batu. Kira enti enda lama udah nya lalu tibal laban enti ikan nya nemu batu ukai utai dempa lari baru iya. Iya maya nya terengkah dia nya ke datai nutu nutu nya kia. Ha baka nya ke kebuah enti nyala enggai enda ditikau ke batu dulu ba endur ka dek nibal ke jala nya ba sungai. Baka nya ku iya. Nyadi lama diri batu nya udah ditikau sida iya ngaga diri. Sama nilik batu nya kia. Dalam lubuk nya dia. Iya ga panjai lubuk nya. Kenu ko. Nya nama deh bela ketungging nilik nya. Angkai ikan bisi datai kia nya baru nibal bisi dipeda. Tang dini ka dipeda utai ngenalam nya. Nyau bela ketungging magang sida nilik utai ngagai lubuk nya. Nyadi serungau besedia ke jala endang sigi udah sedia amat ari atas. Iya meh benung sida ke betungging. Dia meh muyun belabang enggau chabok, chambau. Kenu ku cherita. Lalu ngejukka Gisang ke dalam lubuk tadi. Gisang perlu tempat labuh kai. Serungau perlu nibal ke jala iya. Nya kenu ko cherita. Tetibal ke jala betul amat lalu nyerangkap Gisang. Udah iya peda kita ikan besai ulih jala kitai anang ngangkat kia awak ke pia deko Serungau kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya iya Serungau lalu ngasuh bala iya muyun belabang chamau. Usang enggau gunung. Nikau ke batu ke besai-besai ngagai endur jala nya tadi. Ngambi ke batu nya ninggang jala ngambi ke gisang dalam nya enda ulih ngangkat ke empu ari jala nya. Pia deh ko Serungau tadi. Nya sida iya lalu bambi ke batu besai-besai. Kenu ko lalu ditikau ngagai endur jala nya tadi. Nyadi, maya sida iya ke nikau ke batu nya ngagai endur jala nya. Keterubah iya, asai ke bisi ngugut-ngugut jala nya. Tang nyu lama kelama gugut nya nyu mimit semimit da asai ke serungau ke megai tali jala nya. Nyadi, Usang enggau Gunum tak diau diri enggai dasuh serungau ngambi batu. Tikau ngagai jala ke enggai. Nyadi meda seduai nya enggai kapa enda jugau dua iku nya. Pia deka Serungau utai udah ulih tu agi ke takut nama utai ke takut ke. Aku enti pending udah putus baka nya tu menda ku mantup ke iya aku selam iya. Tu awak ke dulu awak ke udah nyengala mati baru kitai pulai ke rumah lalu madah ke bala kitai ke ba. Langkau pemansuh din ngalah ke rumah. Ati Gisang tu udah mati. Pia deh ko Serungau nya. Nyadi kenu ko cherita, tali jala nya lalu ditanchang ke Serungau ngagai anak kayu iya ke enda jauh ari iya nya. Panjai tali jala nya. Nyadi sida iya nganti kira ke angka nyu malam hari legi. Mati iya. Pia deh ko Serungau gerinti mati. Nyadi Serungau empai bai empai ngemai sida ngangkat ke nya. Enti sema enda alah malam tu munuh sida serumah nya. Pegila nadai mengachau enti Gisang tudah mati pia deh ko runding sida iya. Nyadi sida iya lalu nganti dia. Nganti lama meh. Kira nyu udah gerinti mati, udah temu mati Gisang baru sida ka mulai kediri ke rumah. Nyadi nama deh danti sida iya, anti iya seput kitai tu. Iya ngelama nya sigi udah mati, pia deh ko Serungau. Tang tu laban tu angka raja berani, nyadi awak ke lama agi anang nundi-nundi iya, ukai tau 2-3 kali awak ke udah temu mati baru kitai Narit jala tu pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita enda sida iya narit jala nya nya dawa ke mati din. Enti sida bisi ngelingkang ngelingkang nadai ga ngelingkang di ka udah ditikau sida enggau batu. Sema iya agi idup dia enda meh ulih ngelingkang. Besai-besai batu da tikau ke bala sida muyun, sida belabang, sida chambau ke iya. Nyadi Serungau enda enggau nikau ke nya laban iya ke megai tali jala. Tang sekali tu tali jala nyudah ditanchang ke ba anak kayu. Sida iya nyu gaga memandi meh sida iya dia sepi asai iya. Kumbai enda pital kitai. Enda ulih ngena chara bukai tu meh chara kitai ngelaban iya. Jera iya. Ni antu ke nulung iya deh. Ati iya amat tulung atu. Lapa iya enda munuh kitai tu deh. Tu kitai ngelaban iya. Nadai mah anak atu nya ti pia. Pia deh ko Serungau. Kenu ko cherita. Nyadi kebendar iya amat nitih ke cherita tu. Maya sida iya nibal ke jala nya ngagai. Aki kitai Gisang tu suba. Amat kena iya. Kena serangkung jala nya. Nyadi lebuh maya ke kena serangkung jala, iya lalu ngesai ke diri ari jala nya. Jala nya lalu dikait ke ngagai tunggul ke dalam ai din. Iya enserul kili kin kenu ko. Enserul dalam laban utai lubuk nya panjai iya ga dalam. Enda dipeda sida iya. Sida iya. Enda berati ke Gisang tu. Pansut dili din udah enseru lalu niki baru ngah pantai datas kin Gisang. Datas Gisang tu tadi. Kenu ko. Enda sida iya meda. Nya Gisang ngelila ke ulah sida iya ari atas nyin. Laban utai ke nyu senang nya tadi ba lubok nyu betingkah ba kinya sida tungging-tungging berati ke Gisang ke baruh, Gisang ngelila ke sida ari atas, ngelila ke ulah sida iya. Gisang enda munyi kenu ko. Nya da enti sida iya ari ke lemai kenu ko enda ga. Gisang tu pansut. Mati meh tu. Pia deh ko Serungau. Udah tu. Udah tu mati pelaba aku. Nadai seput iya nya baka seput ikan deh. Ikan ngelama nya dalam ai pan mati. Pia deh ko Serungau. Bah. Tarit kitai jala tu. Aku ka ngulih ke pala iya. Nyadi pala bukai ngi kita lagi derumah din. Tu pala Gisang tu bai aku ila. Pia deh ko. Serungau. Nya nama deh sida bela narit. Kenu ko tetarit sida iya. Ukai main-main pemayuh batu udah tikau sida kiya tadi. Ni enda bendar narit eh. Nyadi jala tengang kenu ko cherita mech meriak aja tarit sida. Ukai main pemerat. Uji enti enda selam ga batu tai buai rari ke tisi deh iya ke tikau sida nya. Enda sida tu tetarit aja. Sida iya pan takut, takut ke Gisang nya enda mati dalam nyin. Cuma sida enti nyelam dikit nya kebuah sida enggai nyelam lalu ditarit sida aja. Agi ga jala tengang udah dikait ke Gisang ba utai ke dalam ai nyin, tunggul au ba tunggul ke dalam ai kenu ko. Nyadi batu iya ke tikau sida ke tadi nyudah ulih mih ke ti tang iya ke ditanchang ke dikait gisang ngagai tunggul ke nya ke bendar mah sida narit ti nemu tengang ukai baka tali ginti tengang tu liat diri enu bendar sida ka narit nya. Udah batu ambis ke sai ukai ne ngasai batu pemeh tarit dep ngetik berasai nadai dinggang nya agi tang menya agi tekait kenu ko apu. Kada enda gisang tu lalu bebalut dalam din endur ngelingkang deh bebalut enggau kayu. Selam pia deh ko Serungau bejako enggau bala iya din. Ih aku tu enggai nyelam pia deh ko Muyun. Bah sapa deh kadal ke nyelam deh ati kita bela enggai pia deh ko. Udah mati nama utai deh ketakut ke selam aja aku tarit pia deh ko Serungau. Nyadi kenu ko Sida nya tadi bela madah ke nempu takut mega nyelam. Enggai ke gisang nya agi idup. Pia deh ko. Apu. Amat kita tu utai udah mati takut ga. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita Serungau enggai ngeleka ke tali jala seagi-agi iya empai meda gisang ditarit. Enggai ke gisang nya agi idup lagi. Nyadi iya ka nemu amat amat gisang udah mati. Nya baru ka ngeleka ke tali jala. Nyadi meda tak nadai siko ka nyelam nya tadi. Sida ke basuh asuh. Dia sida lalu bejako kenu ko. Bala sida Muyun, Belabang enggau Chambau. Ati di ka enggau kami nyelam. Ka ga kami nyelam tu kitai empat. Ati ba di enda enggau kami enggai kami enggai ke gisang nya agi idup dalam ai. Pia deh ko sida Muyun. Eish dini nya ka agi idup. Enda patut seput iya nakal ari ikan lama amat nya udah. Iga kita ngenakut nya. Pia deh ko. Nyadi enti aku nyelam legi kitai empat nyelam tan ke tali tu. Pia deh ko. Serungau bejako. Iya ka ngasuh usang enggau gunung ngetan ke tali nya. Ih. Enda aku enggau kita ngetan ke tali nya. Enda nyamai ati aku tu. Pia deh ko usang enggau gunung. Ni ku kita. Tanchang tanchang ba kayu dia meh nibuh retetan. Kita empat nyelam. Pia ga ko Usang bejako enggau Serungau. Apo amat nadai guna meh seduai nya. Utai ngenakut-nakut tetap butuh seduai. Pia deh ko Serungau, Ngi peda ditu kami sigi orang laki. Datas megai tali ka nyelam ka. Tu sapa megai tali deh ukai ka ditajang beketu iya. Mesti ka dipegai ka narit iya legi. Legi nalah tarit iya ukai main pemerat gisang nya. Pia deh ko Serungau, au berat gisang kenu ko iya. Nya enggai enda ngasuh orang megai. Nyau bekeraka ngiga orang ke megai nya sida empat. Kenu ko cherita. Sida iya pia bekerakal pia majak merening ke baruh ke tadi mata enggai enggai lap deh. Enggai ke gisang enta pansut enta melepo enta idup ge. Nya kebuah mata enggai nyau ari nyin. Sekali kenu ku cherita benung sida iya ke begiga ke orang ke nyelam lalu Iya meh serungau ka enggau nyelam nadai ga orang ngetan ke tali. Nyadi serungau tu dua iko nyelam enggai ga iya mesti sida iya empat. Nyadi pia mega muyun belabang enggau chambau enti serungau enda enggau nyelam enggai ga. Nyadi mesti sida empat nyelam. Takut ke gisang agi idup pia deh. Megai jala ga nadai laban usang enggau gunup sigi udah madah enggai enggau sida megai jala. Tauka ngelaban gisang agi. Laban munyi ko usang enda nyamai ati aku tu. Pia deh ko. Nyadi sida nyu majak begiga ke basuh asuh. Ngiga orang ke megai tali laban sida empat ke ka nyelam kenu ko cherita. Iya meh sekali tak enda berasai. Tak dinga tak bisi orang bejako. Eh. Enti sida tak enggai megai tali. Aku megai tali unggal. Engkai ikan ja besai, kita empat nyelam ga. Pia deh ko orang ke bejako dinga sida ari belakang. Nyadi orang nya tadi lalu nangkap tali jala nya. Kenu ko. Nyah. Bisi orang ka megai deh. Ngubak ke kita tu. Bah, terjun kitai empat. Pia deh ko. Seru ngau. Iya meh sida empat iya baru ka nerejun kediri. Malik sida iya ngagai orang ke bejako madah kediri ka megai tali nya tadi. Peda sida tak gisang. Kenu ko cherita dia meh serungau tadi enda bapai enda bindai lalu terjun. Kai kin tadi nya. Ee unggal. Nama tak enda bepadah terjun pia deh ko Gisang. Ni nemu besai kini ikan dia. Selam manah ke tu aku megai tali kitai. Pia deh ko Gisang bejako. Peda mua tudah serungau. Kenu ko cherita. Nadai nyu enda bulih sejeput iya. Gisang ke megai tali nya tadi. Sida empat nya bela terjun magang lalu tarit gisang jala tengang nya. Nadai berasai tak enggau tunggul-tunggul kendul ngait ke jala dia tebabak endur gisang nya narit jala tengang nya. Besai ramal jala tengang nya. Tarit iya. Udah nya iya lalu nibal ke jala tengang ngagai sida empat. Besai pemai empat iku mensia ulih ulih deh serangkung jala nya deh. Sida empat iya kenu ko cherita lalu betarit gisang ngena jala tengang nya. Huh. Au tak empat iku tapah besai amat. Ne pia ku deh usang. Pia deh ko. Gisang bejako enggau usang enggau gunung. Nyadi seduai iya ketawa meda sida empat nya udah tibal enggau jala. Nyadi nadai nentu mayuh jako nyaut enda tak ketawa aja usang enggau gunung. Nyadi kenu ku cherita maya nya Gisang lalu terjun ngagai pala lubok nya ba rantau pala lubok terjun kia tarit iya kia jala iya lalu ngemai sida empat iya ke dalam jala ne tadi ngagai tebing. Nyadi kenu ko cherita sida empat iya nyu nadai daya agi udah ga tibal gisang enggau jala nya. Nyadi digempung ke gisang kaki jala nya udah datai ba rantau deh pala rantau deh tang gempung ke gisang sida empat iya agi dalam jala nya. Kenu ko cherita tak lempung gisang deh balut gisang enggau jala tengang nya sida empat iya tang baka ke megai jala nadai utai tang pelawik ke belakang nya empat iko nya dia. Sida empat enda ulih ngelingkang. Tega pama jala tengang nya laban besai deh utai jala tengang nya sigi jala kena nibai ikan besai ukai te ikan ke memit. Enti utai ke memit kenu ko sigi enda dayun ke jala nya. Nyadi sekali tu amat besai utai ke ulih jala nya. Nya udah debai Gisang ngagai pendai keterubah endur sida nyala tadi. Gisang lalu narit tali iya ke pemegai nya tali laju iya ku kitai neh. Enti tali pemegai nya kumbai kitai tali laju iya. Nya ke ditanchang Gisang ke atas kenu ko. Nyadi udah Gisang nanchang nya ke atas, Gisang lalu nyarik ke jala iya ke selentang Serungau. Nyadi charik ke engkar pansut engkar kung aja enda ga depansut ke enda. Uji peda de endur aku nanchang ke jala nya unggal. Nama utai ke endur aku nanchang ke tali laju jala nya peda de. Pia de ko Gisang. Nyadi Serungau lalu merening kin. Enda entu terang tai dipeda iya ngusuk-ngusuk mata. Sekali meh lapa unggal mata tak dikusuk enda terang pia. Enti enda terang nadai ngawa aku ngirit kita empa tu semak agi ngambi kita ke meda nama utai ke endur aku nanchang tali laju jala tu. Pia deh ko Gisang. Sekali meh kenu ko nyu terang amat dipeda. Angka peda takut deh nya enda terang nya baru iya meda tak pala magang-magang. Tetanchang ke ba pala sida nyedin. Kenu ko nya laban pala nya udah ditanchang tanchang tanchang meh magang tadi. Dia endur nanchang ka. Dia meh Serungau lalu nemu ambih bala kitai tu mati laban Gisang tu. Amat antu enda lah laban tu pia deh ku iya. Iya lalu ka ngusai ke jala nya tadi. Kenu ko nyadi iya ka ngusai ke jala nya. Gisang lalu ngentun tali laju jala nya lalu belit ke ngagai sida empat ne. Gisang lalu ngerendam ke dalam ai kenu ko nya. Sekali tu sigi dibunuh Gisang ngena chara ke direndam. Sida iya enda dibunuh dipantap Gisang terendam Gisang nya. Iya meh berebuk dangkat Gisang ka kenu ko. Empat iko nya sekali Gisang Gisang ngerendam. Iya meh nyu udah ngeleda da peda Gisang tanya Gisang nyu udah nyaut agi ka kita. Pia deh ko badu ampun kami tu Gisang amat enda alah laban medi tu. Bala kami ambih ga mati laban di enda ditemu kemaya di ke munuh nya. Tu minta ampun amat amat udah tu badu kami ngachau ngerigau menua kita tu ukai utai laban sigi amat jaku orang kelia madah ke Iban enda alah laban. Pia deh ko Serungau. Huh. Sigi nyamai kitai minta ampun. Tang kitai ke ngereja ke orang ka ngayau ngalah ke rumah orang dini bisi minta ampun. Nya rumah sida unggal empaga ai aya empaga dini kita bisi ngampun ke nya. Dangus ke kita. Baka nya meh. Kami tu enggai mengampun kita. Pia deh ko Gisang. Manah tu aku aja. Enti bala aku enggau ari rumah nyen tadi. Kita da pelaba aku enda mati beketu diperinsa iya. Kesayat orang mimit-mimit. Iya pama sida pama engkah ka balas. Pia deh ko Gisang. Nya. Kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya. Gisang lalu ngerendam sida kai baru. Nyadi sekali tu lalu terus berebuk betemu ke Gisang. Nya pia ngaga iya unggal. Pia deh ko Usang enggau Gunung. Awak ke nemu diri. Nyadi kami duai tu sigi minta ampun amat amat laban ke ngemai sida datai kitu. Tang nya meh, enti kedua enggai sigi ka dibunuh serungau nya, dik ke nemu serungau nya. Tang kedua sigi enda enggau sida ngereja madah datai kitu jalai kitu aja. Lalu nya kebuah kedua becherita ngagai dik ngambi ke dik nemu nama pengawa ka dikereja sida. Pia deh ko Usang enggau Gunum. Kenu ko cherita maya nya Usang enggau Gunum sigi amat ngeruntuk amat. Ngagai sida Gisang ke dia. Ukai ngagai Gisang aja, ngagai sida serumah. Nyadi sida empat nya tadi iya ke ba jala lalu mati. Nyadi Usang enggau Gunup madah diri ka begulai enggau sida Gisang dia meh. Nadai ati jai, nadai ati dua tiga, endang sigi ka bamuk kaban, bamuk menyadi enggau kita dia. Bayak dek ke agi bisi tauka dek nadai ditu enda kami tu ngaga ulah, pia deh ko. Usang enggau Gunung. Kenu ko cherita, nyadi nama Usang enggau Gunung ke diau dia amat lama sida diau ba sida Gisang. Diau ba menua sida Gisang dia nadai pulai nyau empa pengelama manah enggau sida begulai nyau bebini jadi enggau indu kitai Iban ba menua nya nyadi nyau begulai sida iya nyadi nyau bisi tampil begulai enggau bansa orang tu ba menua sida nya nyadi iya kedua iko tu kenu ko ke bebini dia nadai nunjuk ke ulah ke manah. Enti maya ke ngayau mulau semua endang sigi amat ngari ke kitai Iban taja pengayau bansa sida iya menua sida iya seduai iya endang sigi enggau ngari ke kitai Iban enda ngalih laban endang sigi amat netap ke janji sida iya. Nyadi cherita Gisang uhh ulih tembu kitai ditu. Ambih cherita Gisang munsuh udah ambih mati magang bala sida serungau semua orang ke datai dia udah tembu magang. Nyadi cherita Gisang ba tusun ke 41 tu uhh tu ulih ulih diserangkung ulih dibai aku dipegulai ka aku datai ke pengujung. Nyadi meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan dugau ba ruai aku dia. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nyadi udah tu ila aku ka ngenatai ke cherita ading enggau. Ading enggau Balang ba channel tu kena ku nganti cherita Gisang tu. Nyadi nya aja. Terima kasih peninga.